Jamipo Niphai Pho Arni, Dhansiri Constituency Dipu Girls College Polling Station keparlo, Rongsampri arong alongAPHLC Women Wing aro keparjap. MP kilik na katibok pi kapora hu dracharia songtin atumta amithanga song kachipo haiji aphan bo ipon mo. Lason si APHLC pen kachetoidun MP candidate IAS retired JI kathara phan kachipo hai ponji aphan dodi sangse pen APHLC Dhansiri CC atumta klempon. Lason si APHLC aphan ning kachethera atum nangmat tika songsi thekpon mo. Lapen Pinilet Hota, Dhansiri Constituency keparlo, Rongsampri alongta APHLC Women Wing aro parjapon. Pinidak Rongsampri along itu mai doiglo, aso a meeting bang, ing samjin pension ponlo, ladak itu non kewangji la MP election, aso puthak itu ongdung abhut kupusi cepalong thegima aso puthak nitum discussion doerlo lepen ke nitum tadak thekponlong lo je nitum kachingwai anda la kichun je na thusi ongdung abhut pen ke longji aso angring do tanglo rata tumta full support dolo pusin dak nitum chini ponlo lepen ke non la meeting ki dolang non ta la mass joining meeting dolang non 18 ani ta la rong primplamani doji dakta lepen ke non 16 ani ta ko mass joining doji la Dhansiri doldoli area lepen ke elong ke dak phong timung arong dalo dakta pini lo litum dakta meeting do lasi meeting bang non litum bang ke ten masi kiun tu the an lo rat la an mane awareness do tang lo mane tribal inglong so jogwan naji bak longri jogwan nai pu ke matha thek so bang do tang lo ratum lasi non la pen theklong lo la tumbang meeting do ta ale vidya son lo BJP tumbang ke lasi ilitum non nangaleji laso election non 26 April 2024 election bangke rat tumbang ke chisik sedang pamilo lepen non la tribal doan inglong so doan ipeng wet ki doje pan chisik elo asi aso bhut ke jok pensi la BJP phange non hu pareng bep itum women atum chingrum amai padupon lo lapen PS tame PS a woman wing ta sengpon long lo ke damtangan ke penangan nilitum seng lo lapen pini abang bangke long ni an ke seng pon elo nonang ko ke adu non dam thui lang seng pon bom dam bom ko lapen ke damtangan ke nilitum thekpon long lo je words ta penangan dolo sitame peneng abang ke atomon se ke prekda pot karbi put de Dhansiri ke don di masa tado lasi di masa tum anta nang chithur pa kason se chetheklong athe di masa atum ta ST benak posi alang li tum sitame pura nang chithur pak lo lasi penang an vote long ponji penengke lasi penengke ilitum APHLC ke haidat pumang pusi nilihin pen mathapun lo Pinidak Rongsampri lake nili tum Women Wing kiseng a program se kibipon lalang di tum mabang chingrum pet sinang hang lo dak Women Wing nang seng thapu kela sinili tum bang dake Women Wing nang seng lo la selang tum kadok ka vetum ta chingrum pet pen pining pen ke nili tum ta pusi nang pahai dun punang jokon pupu selang le tum ning che the pen alang le tum margin nang pidun lo la se program ta insam jin pen pachun pon lo ilihin pengkan lo Sani.
sani non MP ki bang liga hut nan liga Dhansiri pen ko an baga but pen khai don ji sona ning the dola na non to mane nona teng pulote la Dhansiri pen chuke dam tang pen le pangbar pote nona teng ke na women na tum nang thodon pak lo non pinya son son ta nang ke hang elong nang hang ni le tum ke che dam sigon elo che pang rumam thu sigon elo alang le tum nang che hang lok non ta elong pen mo het ta ni tum long ni do kang alo puja elong ke na lo rong kang thia khadak ta ni tum women seng ti kang alo akoi long ke na lo dak non bang Rongsampri lo lile tum ke seng kang tang long ni elong ke khironi angke dak rong kang thir angke non Rongsampri ako non ke da mitha do thulang lake habjan hapu pilo thong ti muarong na thu sami non ke hang lok lo lang le tum as aro se do pikang le tum don Dhansiri Constituency penta ke par tang ateng pulo te non ke wang tho bang ke ing tang piklu mane ra si ning che the pik anon thu be achi o kama tha dam ta velo high vek po apen ong dung obot pen si hai ta hai pon po